Sim le mal a um ka sopite, na dam cheh diu ka tahsan in, kei jong ka dam jing nai. Ahile tuni khu in jong Bebem le Lenpu kilungsetna thusim episode 4 achaina ana ngaikhom tau hite. Khosung vengkim lai ahin phah don un, Nolal toh kitoh uvin, Nolal in jong, nangho mama otchatna um ve tin mai lhaisel in ahin hou uvin ahile, Nolal kamcheng lha dan chu Lenpun ahepai in, aman jong, Lal, na tot them ji e, na damdam hinam, aga tin ahile, Nolal in jong, henge Len, ka damdam nai, ahin tin. Chuphat in Nolal in, Lenpu, hung tadi o, seinom khat ka nei e, tia akou phat in, Bebem in, he o, che hih o, in jou khat le, aga tin ahile, Lenpu in jong, min in kou a gache ta dinge, tin Nolal kom in achen. Ipi thu hita Lal, tin aga dong in ahile, Nolal in, Len, na chunga ka bolkhelna jouse nei ngaidam in lang, Bebem toh nei kikah hon in jong lungthim se kiti gel taponge. Nomtin hinkho hin mang hon in lang, inchen nomtah hin semdoh hon tan, tin Lenpu kom in asei tai. Chuphat in Lenpu in jong kidang asan, henge Lal, kipa um e, na lunggel chu. Ken jong na chunga ka bolkhel um tei din ka tahsan in, nei ngaidam in, tin salam kibol hon in, Bebem nun, Lenpu, che taute, ahin ti phat in, Lenpu in, Lal, gache tauvinge, tin amani jong akikhen hon tai. Bebem in, ipi thu sei ha he o, tuni chu Nolal chu aphattoh bouve, aumchan chu, aga tin ahile, Lenpu in jong, kikhelna nasatah nei hitante, ka kom in ngaidam athum in, avel a ipi lam hile eihin suboi talou din asei in, kidang kasa lheh e, ati phat in, Bebem nu in jong, mihem akikhel mo, koima akium pon, Nolal jong hung khangdoh hitante, tin amaho jong kihoulim ta gomgom in ol ol in ahung phei tauvin ahile, Lenpu te in agalhung uvin, Lenpu nu jong lou che in ahi jeh in anaote bou in a ana um uvin, Bebem in neh athei ahin poh ho chu, chapang ho chu ahoppeh in, neolai kichep mit kana mihol kiti hon akichem khom uvin, nomsatah in aum tauvin ahi. Lenpun Bebem le anaote kichep chu aven, anuisat sat tan ahile, Bebem in ahin mun, he o, nang jong hung jao tang o, tin aga kouvin ahile, Lenpu in, nang anop pen nahi, nakikah a kei hung jao kit leng ikibah chet ding ahin, hung jao da tange, ati phat in Bebem in, nahung jao nom lou le khoh tah hi chu, tin anaote toh chun akichem khom kit tauve. Bebem in nop asah dan le sopi angailut dan chu anun aven ahile, kachanu hin Lenpu te hi ngailu nante, tin ama le ama akihouvin, pung aga ven ahile pung 2 alhah ding phat in, Bebem chu akouvin, Boinu, einin jong in a bol ding inei hon in, kile ding ngaito ngap taite, tin ahile, Bebem in jong, henge henu, che thei hitai, tin ama jong insung in alut in, akhut gasop gon ahile Lenpun ajuilut jel in, vailhahna thucheng aseipeh tai. Bem, kile ding chu nahitan, kahin ngai lheh e. Kalungthim in asun jan in acheng jing e ti haimil lou jen in o, tin Bebem chu homtho tah in abol in ahile, Bebem in jong, henge he o, ken jong sun le jan in kahin ngai jing e. Nakoma kumkho a umkal ngah lal in hinkho kamang jing nai, chule nei song lal hih in, tin amani jong kikhen lal tah in in a kon in ahung potdoh hon in, Bebem le anu jong ache pai hon tai. Lampi in Bebem ahung kinunghei in Lenpu chu ahin ven. Lunghel tah in amitlhi akitheh in ama jong akihei mang kit tai. Alangkhat a Nolal in jong kikhelna anei tan. Nidang a miphalou pa chu miphatah akisoh tan. Khosung miten jong kidang asauvin amu jousen apahchauvin, ama dia nungah hoitah khat holpeh ding tin adai jiuvin, Nolal jong mehu hevin nuijin, nin holpeh vo, kin hol leng le min eikichan tin, kei dia nungah in holdoh penpen kipaman kapeh ding ahi, tin khosung mite chu aletot jitan ahi. Nolal hi ana phatmo lheh vangin khankho nei khat ahin, mi kithopi kiti ho hi ana bol jin. Chapang dukan a mi neh ducha ho jong ave jou jipon, neh thei ana chohpeh jin, chapang ho jong ana kipasah ji e. Amo a hung kham teng jungol vei ahi jeh a bol lou bol ma abol ji thu ahin, amihina a mi phamo val hi behseh lou ahi. Tun ama jong akisem tah in, nidang lai bangin hinkho amang ji tapoi. Nolal jong nikhat Lenpu komin aga kholai lengin, ahinkho cheso aseiyin kisihnan adimin, Lenpu in Nolal thusei chu angaiyin alungset lheh jenge. Chutia kisihna ngen asei phatnin Lenpu in jong Nolal chu atilkhouvin, Lal, mihem kiti hi koima chamkim akium pon. Amo a nang hinkho chu mihemte vet dia mu thei tah ana hi khah jeh a sedih dan a umna nahin. Hinla keiho jong hin mu theilou phatmona kanei u ahin, kibang ihibou uve. Kisih thei a hinkho naman a hinkho kikhelna nanei thei le kakipapi lheh jenge atin. Aman jong, Lal, toutou, cha hin om inge, donkhom nahite gah tin ahile, Nolal in jong ahin dai in, cha om ding umlou hi aboi e, Nalen, ipuilut ngap ding hitam ahin tin. Amani jong anui lhon in, Lenpu in puilut doh ding hibah hi Lal, tin amani jong chadon toh kihoulim akop lhon in, galmi dan a kimu teni chu loi phatah akisoh lhon tai. Hapta khat che jouvin Bebem jong alunghel val tan. Lenpu puldou a thipai ding ahi phat in, aloinu Hoinu gatemin Lenpu te in a che din ahung lhon tai. Lenpu te in agalhun lhon le koima ana um tapon. Insah inlang ho adoh lele lhon le, kholcheu hile akilom uve tipeh phat uvin, Bebem in jong Lenpu angaina thu ajeh a ahin choi love letter chu Lenpu room toh kitoh chet in, banghom lai khat in ajep lut in, amani jong ahung kile kit lhon tai. Bebem in Lenpu puldou a hinkho aman ji chu anun ahethem in, Boinu, na u Lenpu hi ba ahung khamo tane e, ole ba kei hetlou a hi agu a nakinah lhon ham atin ahile, Bebem in jong, kakinah lhon poi henu, ka u Lenpu te hi kholcheu hile akilom uve, hijeh a hi hung theilou hintin, ahung kile tengle hung nante atipeh tai. Chuphat in anun jong, napa hi asepai pan a kona suti hung vah ding ahitan, napa ahung lhung teng kihouto utin, ahithei ding le na u Lenpu toh kichenna kin theng ibol tauva pha ham kati hi chu ati phat in, Bebem in jong, henu, nangho deidan dan a chon ding kahi mai e atin. Anun jong ahin dai in, na u Lenpu puldou a na um um sanga kati hi bou chu igah tin ahile, Bebem in jong, kanu tah jong hi atot them ji e, keinun kalunggel ahethem pen ji e atin, anu chu aeng louvin abol in, nungah lhingsel nu chun anu akipohsah in, naosen dan in aum kit tai. Phat le nikho achal chal in, Bebem in jong Lenpu a in uva ahung ding chu angah jing tan ahile, agel phat lou lam beh nikho in Lenpu Bebem te in lam jon din ahung phei in, Bebem in ana ngah jing ahi jeh in ahung lhun masang in Lenpu chu agalmu tan. Chuphat in anu agah seipeh in Lenpu lamto din pam lang in ahung lhaidoh in, Lenpu toh akisuto lhon tai. Lenpu in jong, Bem, nang dia kabol thei chun kati a khi khat kahin chohpeh hi chu atin. Akhi hin choh chu aladoh in Bebem chu a-opeh in ahile, Bebem jong akipah lheh jeng in ahi. Chuin Bebem in jong, hoilai a khol nacheu ham he o, khatvei in kahung le na um pouvin ahin tin ahile, Lenpu in jong, kapute kho langa kacheu ahin, agam nop dan chu kamong jel in chom tilou le kahung um den dih chet e agah tin ahile, Bebem jong ahung phun in, nahung um den dih chu la, chutia monna ding um le, kei la nang puldou a hinkho kamanna lam in katahsa jong akim louvin, mi thunatna jong hepha louvin nanop nopna in kisei ham tin, Lenpu chu ataimon ahile, Lenpu in jong amo a, agam nop dan thu chu kasei ahin, nang jaolou a iti jong hinkho kiman deh ding ham tin Bebem chu agah kai nai in, nangin neingai banga ken jong kahin ngai nahi chu o nao. Olmo hih in kakoma na um teng puldouna jong um tapon tin, nomtah in hinkho iman khom ding ahitai tin Bebem chu alungmon in, amani jong kiui lha le din Hoinu kom in aga kholai leng lhon tai. Bebem pa jong Kashmir gam a pat in chuti ahung potdoh in, aumna mun gal le tol um ahi jeh in lha li langpi hi in dang ho toh kihou lou ahitan. Ama jong network umna ahin phah phat in, a inneipi phone ahin bol in, ni thum ni le kahung lhun deh hitan, in langa ipi thusoh um tai mo Bem nanu tin aga dong in ahile, Bebem nu in jong ipi thusoh jong umpoi. Nahung lhun teng kihouna ding inei uvin ipi pi le damsel in hung lhung o ati phat in, Bebem pan jong ipi kihouna nei ding nati ham, ipi thu um ham ati phat in, Bebem le Lenpu kingai chu aseipeh tan ahile, Bebem pan jong kate kate athupi toh vale, Bebem in kilungsetpi anei thei hita ong ahin tin. Bebem nu in jong nang le kei hinkho chu gah geldoh le chun ahi jenge tin a inneipu chu agah dai in, Bebem pan jong ole ole ipi pi le hung lhung phot inge tin phone chu athat in, aman jong lenna ticket booking ana bolsa chu aga kilah in, inlam jon din ahung kipatdoh tai. Aman jong asei bangin ni thum nin airport ahung lhungin, airport nin Lenpu jaonan agalamto uvin, lhaget langpi kikhen ahi jeh uvin akimuto nini uvin, Bebem in apa akoiyin amitlhi alongin, airport sunga um mipi hon jong Bebem in apa alungset dan chu aveuvin, aguh a mitlhi kitheh jong ana um uvin ahi. Airport na konin damselin inmun ahung lhung tauvin, nilhah in vailhunna maicham asem khom uvin, mipi kikhen jouvin Bebem nun a inneipu Chaksang langin akoudoh in akihoulimpi tai. Bebem pa nachanu jong Lenpu toh ahung kideina jong ahung sot thim tan. Amani la kihom tho hon lheh jengin, khendil a mi kidei a kingai ahitah jeh in anom thei pon. Kavet dan toh bah le nachanun Lenpu hi angai jon. Hinkho hahsa tahtah mang jin lungset jong aumin, akum jong hi nei thei ahitan Lenpu toh ikichensah uva pha ham kati hi chu ati phatnin, a inneipu jong kingaiton, hichan chu naphah u hita ong, kei chun la jan hi chapang danin kagel nalai uvin, ahimhima Lenpu nati chu koi cha hi ong, mipha hinam ati phatnin, Bebem nun jong veng ning langa meithainu chapa lah a lenpen ahin, Pathen ging asanga len jabol mi ahin, kei het danin vang miphatah hile kilom e ati phatnin, a inneipun meithai nati chu U Hatkim khu nati ham ati phatnin, a inneipin jong henge U Hatkim chapa ahin iti nahai hijenge ati phatnin, Bebem pa jong akingaiton, Lenpu chu agah gelin ahile ahin geldoh in, kahin hetai, in a umpa hilou ong ahin tin, Bebem nun jong henge ahi e atipeh tai. Chuphatnin a inneipun jong amaho ucha hi aneo uva pat anu le apa sei ngaitah chapang pha ahiuvin, apa toh chun chuti kahung teng kana kivop ji lhonin, kisei ngaitah in khobang te ahiuvin, amaho chu ahileu kadeimo poi ati tai. Ahinla eihon athu ipohdoh diu hi melse jep intin, amaho kamcheng ngah phot ute atin, amani jong jan kichol lo din ache lhon tai. Bebem nu le pa kihouna chu Lenpu in ajan, neilou te ahi jeh uvin kiphatlamnan adimin, alangkhat a pah jong akipah kit e. Jingkho jong ahung vah in Lenpu jong matah in akithouvin, don ding cha ana omin ahile Bebem pa jong ahung jing thouvin, Chaksang lang agah ven ahile Lenpu in cha ana om chu amutan. Chuphatnin aman jong, kate kate chapa, nangin cha ana om hita ong, nanaonun tho ana omsah ding chu ati phatnin Lenpu in jong, hepa akhoh poi tin cha chu alheiyin, Bebem pa toh adon khom tan ahile, Bebem pan Lenpu akihoulimpin, Len, Bebem toh akingai e ti thu kajan atah ham tin adongin ahile, Lenpu in jong kiphalam tah in, henge hepa kakingai lhon e atipeh tai. Chuphatnin Lenpu in jong, hepa, Bebem toh insung semkhom dia kakitepna lhon hi neisuhbulhit sah teuvin tia Bebem pa koma asei phatnin, Bebem pan jong, chapa kiphalam val hih in, naneo uva pat a napa damlai a chu sepai chuti kahung teng kana kivop ji lhon ahin, nangho inko hi kana hetsah u nahitan. Chutia Bebem nalungset mongmong le tuchung kasuti um kah hin kichenna kin bol tau hite atipeh tai. Chuphatnin Lenpu in jong, henge hepa, insung genthei tah kahiuvin, chutia nang um sunga kichenna kin theng bol ding nati jongle khoh deh poi. Tuni le in kileng katin kanu komin hin sei nange ati tai. Jingpi matah a kihoulim teni pacha chu Bebem in guhthim in ana ngaiyin, thu kisei jouse angaichai phatnin kihetmosah tah in ahung kithouvin, amitsih in Lenpu chu agah daiyin ahi. Bebem hung kitho chu apan ahet phatnin, Bemnu nang vang nahahsa bet e, chen lang U Lenpu chu omsa ho gadon u, nahiti le koima in in um thei pon nate ati phatnin, Bebem in, hepa, ka U Lenpu cha om bou kanu toh kadon ji lhon ahi, ipi sei nahim ahin kiti nopsel nalaiyin ahi. Chuphatnin Lenpu jong ahung nuiyin, Bebem chu guhthim in akhutchal agah tunkhum in, Bebem pan jong, chuti bep nahi lhon chula nanu chona atin, ama jong jingkah PT bol din achedoh tai. Bebem pa pot nungin, Bebem in Lenpu komin, he u, hepa toh nakihouna lhon jouse kajan, kangah lal tai ahin tin ahile, Lenpu in, nao kei vang kisun lal nan kadim e. Ajeh chu neilou te kahi jeh uvin henu le hepa lungdei banga thil kahin boldoh jou lou ding ahin, nangin nangah lal ahin, kei hi kiphalam a matha kahitai ati phatnin, Bebem in jong, he u, kiphalam hih u, kin bol thei dan dan in henu le hepa hin kihoupi nange tin, Lenpu chu alhamon tai. Lenpu in, "Nao, hiche ho lom lom chu melse lou hei mo, jachat um chu o, injo khat le henu le hepa kom hin sei khan nati, sei ngai poi, tuni le in kache ding ahin, tu le be ho toh hung kihouto nante," tin Bebem kom hin asei tan ahi. Chuin aman jong Bebem kom in, "Nao, henu le hepa kom hin sei inlang, ka u Lenpu ache tai tin hin sei mai tan," tin ama jong in lam jon din ahung kipatdoh tai. Bebem in Lenpu aga kou in, "He u, kahin ngai e," aga tin Lenpu in jong, "Ole, ole, kahung pui vah ding nahitai, neihin ngai val hih in," tin Bebem toh lunghel tah in ahung kikhen lhon tai. Bebem in Lenpu chemang jel chu aven, alunghel lheh jengin ahi. Lenpu jong in aga lhungin, anun, "Bebem nahin kipui jeng a itia nachanga nahung jeng ham?" tia ana dei le, Lenpu jong ahung nuiyin, "Mou nanei vah ding ahite, ipi sei nahim? Tuni lhah le tu le be ho ikhop ding, Bebem donga iche diu ahitan, kin theng nei din kigo pan dan," tin anu joh ale deiyin, anun jong, "Nangpa hin atah nasei ham, natot ham?" tin ahile, Lenpu in anu komin phaten asei tan. Chuphat in anun jong ahin tahsan in, "Kanao, neilou ten hoiya ipi ilah uva kin theng ibol jou diu ham?" tin alunggimna chu asei tan ahile, Lenpu in jong, "Henu, Pathen in ilungkham nau jouse ama koma seplha dia eiseipeh u ahin, Pathen dong jing lehen ima boi ding umponte," ati phat in, Nu Hatkim jong alungthim ahung hal in, apetpet in tu le be ho aga hetsah pai tai. Hitichun nilhah in tu le be ho toh akihoukhom uvin, Bebem donga chena ding nikho atep uvin, Lenpu bepan Bebem te bepa aga hetsah tai. Amahon jong asei bangun sempat nin Bebem dongin ache tauve. Alangto gela kiphatsah bangun Bebem in aloi apaite alhah nom jeh in, kin nei ding atin houbung lamkai ho le khosung vaipo ho akou uvin, Bebem in kin aneina ding nikho chu aseikhom uvin, Sunday nikho ateppeh tauve. Kin neina ding nikho aseitoh phat uvin, Bebem jong aloinu komin achen, akoma atoupi din aga temin, Hoinun jong, "Golnu, koito kivop ding hita ong, nang naji nei le," atin lunghel tah in aloinu chu ahoulimpin, "Hijongle ibailo ding ham, ji nei thei dinga phat pha hinkho pha inei joh hi thupi ahin, neitepna bangin hung kisa nange," tin anoppeh tai. Sunday nikho ahung hitan, Bebem dia sana khang lhahna chu khosung mite jousen amang uvin, jan program jong amangun, jan program in Nohlal in gollhah jan kiti te la khu ngui jin jenin aoijin, khosung mite jouse alungthim athahbeh in asuhalin, Bebem in jong Nohlal in malaiya ana bolna chu ageldoh in, lunghelnan abom tai. Program kichai nungin Bebem in Hoinu akouvin Nohlal aga kousah tai. Nohlal jong ahungin chuphat in Bebem in, "U Lal, tun lasah tah chu angai vale. Lasah nathem mong mong e, kei jong lasah dan nei hilou," tin aga daiyin ahile, Nohlal in jong imalou thet in, "Kei komin um le chun kahil ding hi a, Nu Lenpu joh nana kihilsah ding hidan hita hi," atin. Amaho jong anuikhom uvin, Bebem in Nohlal komin, "U Lal, masanga nachunga kabolkhelna tampi um ding katahsan in, nei ngaidam in o," ati phat in Nohlal in, "Imacha suhkhel neipoi, kei phatlou jeh in nangin joh gentheina tampi nana thoh in, kei joh nei ngaidam dia lom kahi chu mem," ati phat in, Bebem in jong, "Ipi pi hile mihem hinan kingaidam hitin, nangin jong nungah melhoi tah khat hin kimun lang, Christian insung nom hin sem mai tan," tin kamdam heuvin Nohlal chu alhadoh in, golvah nikho teng la khat beh sa kit din atemin ahile, Nohlal in jong, "Henge, henge," tin ahung potdoh in, aguh in mitlhi akitheh in, kinunghei louvin in lam ajon tai. Lenpu ten jong anei khamkham uvin, tu le be ho toh kithon kigotna lhingsel anei tauvin, langkhat a Lenpu phat jeh in adingin thilpha bol kivat pon, a inchen lou chen he khosung miten sum le pai in panpina anei uvin, Nohlal in jong atumbeh in aloipa kithopinan vohchal tuh nga atoh tai. Sempat ni ahung hitan, khosung mite le heng le koma hung kalsong mi tampin Lenpu le Bebem kichenna kin theng chu akipapi uvin, Gambih pastor pan Pathen angsungin Apa, Acha chule Lhagao Theng minin gopna chu anei lhon tai. Insunga minu Nu Hatkim in houlimna aneiyin, tuchung kakin a eingailu a hung lha mipi jouse chungin kipathu kahin seiyin, chule gentheite hin kithopi khosung mite ahin, Lenpu loi le paite jouse chungin jong kipa thu kahin phonge tin, kipa val jeh in amitlhi ahung longin, ahoulim theilou phat in kinoh dotdot in ahoulim chu achai tai. Insunga bepan mipi jouse an ne din atemin, kichenna kin theng jong akichai in, lhacha hon ankong asem u chu mipiten kipah tah in anekhom uvin, jan program din kigotna anei pai tauve. Jan program ahung hitan Lenpu le Bebem jong la asahsah uvin, atot thei atot un, mipi lah a konin, Nolal in la khat eihin sahpeh kit u hen o tia request ahung phat in, Palal jong ahung doh in Pathen la ngaitah khat ngui jinjen in ahin oilha kit tan ahile, Lenpu le Bebem jong akipah val lhonin, Palal sakhao sungin 2000 val le agahet lutpeh lhon tai. La ahin sah chai phat in Lenpu in loipa Nolal chibai abolin, Golpa, nathem val jenge, Pathen in nahin mangcha hen lang, gospel singer minthang tah khat hung hih o tin Nolal chu apahcha tai. Hitichun jan jong hung sot phat in, program jong achai uvin, mipite jong kipah tah in akikhen tauve. Hitichun mounu le mopa jong jan kicholdo din ache lhon tai. Jingkhu ahung vah in a in uva jingthou khalouva Lenpu cha omsa Dona Seijinu chu mi mo ahung hi phat in afel lheh jeng tan ahi. Lenpun a inneipi kimanchah chu ave jin alunglhai ji lheh e. Hitichun amanin jong kingailu tah in inchen ahin semkhom lhon tai. Alangkhat a Bebem jong atehpin asin thei lheh in, toh le tham in akitho deldel un, Bebem ahung lut jouva pat in Lenpu te insung jong masang ngainan kikhelna lentah ahin nei tauvin ahi. Nu Hatkim jong Pathen komin atao jin, mo phatah le chapa phatah apeh jeh in kipa thu asei ji tai. Akichen masang lhon a nikhat Bebem in Lenpu room toh kitoh chetna angaina lekha bangkah jeh chu in ahe le ahin maidoh in, aman jong Lenpu akouvin, He u, hung tadih o, thil khat navetsah inge, atin. Lenpun jong, Ipi hita nao, athupi toh ni, atin. Bebem in akouna lang chu ajonin ahile, Bebem in lekha khat ahin ladoh in asimsah in ahile, Lenpu jong ahung nuiyin, Nang vang nakichai deh e, nei nangai ji thou dan hijeh hih un, atin. Bebem chu agah daiyin, Bebem in jong, Kahin ngai ji dan chu nangin simkham ana nasa hih jongle chun, keima man kahin kimaidoh a achesa hita jongle, lungset uma kasimsah nahi, ati tai. Chuphat in Lenpu in jong bangkah a lekha kikoi chu kon amu ding tin aloinu chu a-eng louvin adaiyin, naosen bol in abol in apom lele kit tai. Phat ache chen, Bebem pa jong asuti lhing kit tan. Chuphat in a inneipi chule Lenpu teni nupan airport geiyin agathah uvin, Bebem pa jong Kashmir gam jon din lunghel tah in akipatdoh kit tai. Nilhah in neh khom tuitah akisem uvin, Bebem nun jong Lenpu teni nupa tilkhouna aneiyin, adeh in achanu mi insunga lhung ahitah jeh in, umchan ding dan mouvin ipi abol ngai ham ti ho ahilin, neh dinga kisem u sa le nga ho tuitah in anekhom tauve. Ajing nikhon Lenpu teni nupa jong inlam jon din ahung kipatdoh lhon tai. Nikho che dungjuiyin Good Friday jong ahung nai tan. Nikhat hi khosung mite Good Friday ni a neh ding sa holin ache tauvin ahile, ngalchang khat akap uvin, hinla ngalchang jong athi jou lou jeh in, akhonung ahin jui tauvin ahi. Ngalchang jong akikhap khahna maha athoh jou lou phat in, changlaiyin alumlum jeng tan. Athina ding naicha bou avat laitah in, Nohlal jong akibol ngol bangin changlai ana lut in, sanung chu achang lele tan ahile, agal banga pang changpang pan samit in ahin mun, ahin kap jeng tan ahile, vangset umtah in Nohlal ani kha tan. Meichang lenglen tongkhan ahinkho abei pai tai. Good Friday jong amaho din Dead Friday asohdoh kha tai. Khosung mite Nohlal thi a-it lheh jeng uvin, adeh in chapang hon alhalal lheh jeng uve. Ajeh chu Nohlal hinkho jong hung kikhel a, society lah a ahung lhat pan le, hitobang vangsetna hi ato pai ahin, insung mite le khosung mite din vang thohdan ahahsa lheh jengin ahi. Lenpu le Bebem in jong aloipa Nohlal ngailutnan vohchal tu ngan kosan anei lhon tan ahi. Kum le lha che chen, Bebem in jong nao ahin vop in, chapa melhoi tah khat anei lhon tai. Chamel masapen toh chun nomtah in akhosa uvin, Lenpu in jong Bebem ahom tho in, Bebem in jong Lenpute angailun, vetton thei tah in alen aneo ahou khah in, hiti chun kitoh del in nop ni hen da ni hijongle athoh khom uvin, leiset a vangam nai pen insung nom chu ahin jem hoi peh lhon in, leiset kichai nikho geiya kikhen lou din, chamdel in akhosa tauve. Bebem le Lenpu kilungsetna thusim, episode 1 a pat na 4 chan, lunglut tah a neihin ngailhah peh jeh in, nachung cheh uvin kipa thu kahin phong kit in ahi. Thusim aban ana ngah kit tau hite.